Yes, nkuko nabibemereye, muri kano kanya, nkuko muri kumurayibona, ndi kumwe n'uwari amaze igihe arongoye uno mugwi ndangakaranga, troupe Amagaba, witwa Enoch. Enoch, ni sawa? Ego, ni sawa. Umeze neza? Ndashima. Muri kano kanya baje gukura? Oya, ntibankuye, twabisikanije, ego. Amatora yari ameze gute ku ruhande rwawe? Jewe ndashima abateguye amatora, ndashima ingene amatora yagenze, nkashima n'umutekano wayaranze n'ingene vyagenze, ndabishimira Imana, ego. Wari umaze igihe kinini urongoye uno mugwi ndangakaranga, troupe Amagaba. Gato utwibutse ibyo yashoboye gukora mu gihe wari urongoye uno mugwi ndangakaranga, troupe Amagaba. Jewe troupe Amagaba, nk'uko nari nabisezeranye igihe bantora, narashoboye kugura ibikoresho tutari dufise, narashoboye gusohora indirimbo zishika kuri zitandatu, harimwo izo twagiranywe n'abandi baririmbyi bakomeye ngaha mu Burundi. Twashoboye gusohora indirimbo yakunzwe cyane kuva aho Intamba mu Rugamba zitsindiye CAN, zigiye muri CAN. Twarasohoye indirimbo irakundwa, mbere bayiduharako n'agashimwe. Hariho byinshi nk'ibikoresho by'amayo nabivuze, hari abashoboye kujabuka imipaka, imbibe, bakagenda mu Bushinwa, abandi baja Tanzania, baratembereye cyane. Rero hariho byinshi byinshi ntashoboye gushikako, nk'ibijanye n'amakonseri. Ico kintu nifuza ko ugiyeho azogikora, akabidufasha kugira ngo tuhashike. N'irihe jambo ubwira Innocent Haririzwa muri kano kanya yahejeje gutorwa nk'ugiye gusubirira? Ikintu nomusaba ni uko yohagara nk'umugabo, akaba nk'umutware, nk'umurongozi mwiza nyene, akihangana, akaba umuntu yihangana, kandi akongera agashikana aho tutashitse ibikorwa tutashoboye gushikako. Murakoze. Murakoze cyane. Yes, nuko uyo ni Enoch, yari asanzwe arongoye uno mugwi ndangakaranga, troupe Amagaba. Yatubwiye byinshi, mwumvise byinshi. Mukanya turaza kurondera n'uhejeje gutorwa kugira ngo ashobore kutubwira byinshi.